Bosor kwlwgwi tongo. Bubagra phaimani pore norok nukbai khna Facebook, YouTube, wai bwswk national channel o Bubagra Tiprasa rokni kokno. Wanjwi rok phaimani bagwi Tiprasa no ha kwmakha, Tiprasa rok borok bisingo tongkha, machaya manwi ya wngkha, bujakha, tokjakha, butharjakha. National channel o Bubagra tabuk o 2 bosoro, o 1 bosoro sama hai, bo neta sakha naigradi. North East ni kunu neta si Bubagra hai khe, hai khe no chini national channel o highlight wngmaya kho tabuk. Congress ni crisis, North East ni crisis, North East ni political and social economic ni issue rok no twi interview najaknai khe ekmatro North East ni tabuk Maharaja. Nini Maharaja, chini Maharaja. Omo hai leader, omo hai chini Bubagra, omo hai chini thwi tongwi tongo tabuk. O jaga o manse chini Tiprasa rok khe tabuk manse chwngno kebengmung khai tongo. Kichu khaimaya, tamo khe ba IPFT rok, iko chwngbo Delhi o Jantar Mantar o thang phuru, iko takhuk bisu khe tongmani bwskango. Dame ba sao mungsa khaimaniya Delhi o. Chief Secretary bai walaimani se montri se appointment mano, saka bai sudi. Delhi o Maharaja tong chwng pal khe meeting o borok Tripura o borok Jantar Mantar pai. Mungsa khaimaniya. Cabinet meeting rok thangkha khe bo baksa khe mobile thwngwi tongo, baksa khe mukri thangwi tongo. Je khaimani Chief Minister khai. Omo hai hwnwi kichu khai manliya. Hingke biyang thangkha o samung rok. Hingke khe nwng se ta phaljak di. Phaljak kha, nijino phalwi hingke nwng ta kok se manliya le. Ake GMP, TUJS rok, Congress rok bai kwthalai khaimani same. TUJS komorwi thangma hai ta ba IPFT bo same. Komorwi thangkha. Nini a asol man khainai khe kogwi se. Tai nono sai si manliya jate nono mothorwi tongkha. Sai manliya bai takhuk bo khe NC bo sai manliya. Nini ta member to sai manliya manliya. Tamo khe ang bai bisa hada ani asol se boro hinwi sawi tongo tabuk. Mane 2023 o bo boro bachaphinai. Abo jaga nai tong tabuk. Maharaja kobo koi tong, Maharaja bono sok phai di chini loge. Oba hai. Hingke nwng se tabuk Greater Tipraland chwng san. Nwng se tabuk bophuru nwng Greater Tipraland nang, nwng si twi ri khai de. Chwng thansa se chini no Greater Tipraland mano. Thansa sino nangnai nwng thansa nangkhe Greater Tipraland manani chini dwkya. Phainai rang tubui di thani 2023 ni swkang. Kaisa kuisa leader no sanai no 10 lakh rwnai. 50, 200 poribar no nwng BJP tubu di. Wng sai phano tongnai sabo 10 lakh mankhe bang BJP langkha thana hwnai. O 20 lakh, 10 lakh na khangkhe no dopha ses. Congress bo phainai, Trinamool bo phainai, rang ni obab kwrwi kintu. Trinamool bo phainai, ei nono 25 lakh rang rwnai. Nwng hai tei 200 poribar, Trinamool no vote di sa. Hingke bo yang 200 poribar, yang 200 poribar, bwswk 400 poribar thangkha le. Kwchak, kwchak thani no sak bono lai rinani nai, borokni target tongo. Tripura o hwnkhe Trinamool wngthun, CPM wngthun, Congress wngthun, BJP wngthun, Tiprasa sokomorna bagwi borok jotono ek se. Aboni bagwi hojak ma tongnai, aboni bagwi chwng nango tabuk thansa. Bubagrani loge. Rangno da hamjaknai, nwng yokno da muchuknai. Obono se o duita parameter se tabuk chini bwskango. Duita parameter. Rang na khangkhe nwng dophano khaksidi. Aswk khe hamjak kha khe dophano buthardi. Ar rang hamjakya, aswk khe hamjakya, dophano mwthangnai je Maharaja sao, tei bwsa kaisa nasi. Obono nwng sakha. 72 bosor chwng nai phaikha. 37 bosor chini ADC lai thangkha. ADC lai recruitment rule singri 10,000 post 10,000, 10,000 post is lying vacant in our TTAADC. 10,000 post khali tongo. Chini Tiprasa 10,000 no rwkha khe chwng motamuti nogo khoroksa chwng ADC amchaio. Kuno recruitment rule kwrwi. ADC o aswk bosor ADC chai thanglaima se. Recruitment rule mane ADC o chakri Tiprasa no khorokbwswk nanai, SC no khorokbwswk nanai, ST khorokbwswk nanai, boni beton bata bwswk chini nijoswo tongna nang de Rajya Sarkar ni sino. Rajya Sarkar ni nang tamo kha 100 jona chakri nakha khe 70 jona ma rinai wanjwi no. Nwng tai panch jona ma rinai khitong borok sanai no. Tai bwswk tong sini ni bagwi? Hinkhe ba ADC tongmani kuno mane se kwrwi kha. Tini interview tongnani ARDD department no. Tini ni simi veterinary doctor tlangnani satla tlangnani bai interview start khana wngnai. Ang tamo khe rikha sai ba? Greater Tipraland tini ni simi chengo. Ang swi rikha. Advertisement no rwkha sai mano. Candidate preference must be given to the candidate of benefit citizens of India but the permanent citizens of TTAADC area. TTAADC area bisingo tongnai Tiprasa rok borokno preference rwnai ek, dui number hingkhe good command in Kokborok is compulsory. Kokborok le manna nangnai. Recruitment rule kwrwi kho, hingke ba hai khe mano ma tangnai bwle bola buino. Kokborok, borok kongkolok rok aswk khe kok saiman sinai ba. Bondo tini ko, dasino ani thani photo sopai. Interview sabo sabo rina phai naimani jotono chini Tiprasa bukung bara rok man hingke ba kha twtwng wngya da. Yes! Obo hai. Niya ang tei kisa soi ri phai. Nurse tlangnani tabuk 11 jona, noi jona nurse, khoroksa OT nurse tei khoroksa lab technician. Doctor rok sa, chwng interview naphuru ba ADC area ni borokno namano, hai phano o permanent resident of TTAADC ta swi. To, swi di to, ang so. Nono swi swiya, ang swi khe phetikha, mandatory. Preference will be given to the permanent resident of TTAADC area, mo sama tongnai. Swi khe bini CM ni table o kawi phaijak ang. Khana no advertisement rinai nurse tongnai bagwi. Obo wngkha Maharaja ni dol. Obo wngkha Tipra Motha, chwng kebono lachiya. Obo hai khena thang thani kebo jodi ano EM nornani khe northo. MDC nornani khe northo. Karon khe norokno chwng commitment rijak. Norokno commitment rijak. Norok vote khai se chwng pass wngwi se Tipra Motha phaio. Chini Tiprasarokno chwng kok rijak. Chini Tiprasarok Agartala o nok kotor kotor tangnai rok. Agartala o permanent resident khai aro bumung vote rinai bumung tisanai rok. Kami pogwi thangnai rok khe phone khai sabo. Chini bwsabwtwi rok chakri se mangla kha ble ADC ni. Eke o khai ta tei sen saka ADC area o bumung khai bidi. Ta khai bidi ADC area o no. Buma bupha aro khibi klang thai Agartala thangbai. Buma bupha bai de chai tongkha tini de sai maliya da. Agartala permanent nok khai tongbai kotorma kotorma para pogwi thangkha. Tai se ma bai biyan tao. This is Greater Tipraland. Chini thani kaisa challenge bo tongo. Tamo ani aro charta block o bakjak kha. Krishnapur, Teliamura, Asrambari, Kalyanpur. Hai khe chini siklarok bakjagwi thang kisisa chwngto. Tamoni ba Kalyanpur bo wanjwi kwbang, Teliamura bo wanjwi kwbang, Krishnapur bo ST seat phano wanjwi se kwbang. Ekai Asrambari bo chini twi singra rok thangkha hwnkhe. Aboni bagwi nini Krishnapur Block Committee ni achukthai bisi bangthaiya, Kalyanpur Block Committee ni achukthai bangthaiya, Teliamura Block Committee YTF ni khe bo aswk bangthaiya. Kintu norok tini oro kwbangma nugwi belai kheno kha tongthokha. Obo hai bo ekta chini seat tongo, jemon Killa, Ompi, Ramchandraghat. Abono ADC seat bo, abono Bidhan Sabha seat bo. Hingkhe oborok hingkhe chini bagwi belai kheno samung tok tangthogo, tei kwbangma siklarok kha bachalai phaio. Hingkhe hambai norok kwbangma phai tini Greater Tipraland ni awareness chwng tabuk kok pirlai tong kwbangma jaga no. A kok no Maharaja samani YTF chini sikla phan gwnang rok phainai salo norokni yago se Tripura hasteni Tiprasarokni talikha no swnamnani, choba tisanani, chobao nuksong wngnani, naisong wngnani tei logisong wngnani hai hwnwi YTF no barja yapharna naio. YTF ni loge tongnai Bwrwi Motha, Tipra Motha, chwng jotono tongnai. Phiyaba front warrior, front worker, line warrior wngwi samung tangna nangnai YTF. Tini jotono oro YTF ni adongrok phaijak. Hingkhe chwng taisingo chwng kwbangmani kok khwnaya laikha, one last fight. Paithakni choba, 2026 o chini delimitation, 2023 o chini Bidhan Sabha election, February maso chini VC election, village committee ni election. Takhuk tei bukhuk song chwng tamo nai? What do you want? What is our main goal? What is our achievement? Tiprasa rok se chini kebengmung. Tei kebo kebengya, Tiprasa rok se chono kebengo. Tiprasa rok chono kebengya hingkhe chwng bo jugono chwng chini bukur swlaijak no chini talikha hamkamo. Hingkhe Tiprasa rok chini kebeng, bahai khe kebeng? Norok poito tongo, 1947 ni simi 1950 bisi Doctor Rajendra Prasad puila President Bharat ni, Jawaharlal Nehru Pradhan Mantri. Patel, tei tam hwnyo, tam Vallabhbhai Patel no khna khna puila Deputy Prime Minister. Tripura ni, Tripura o aswk wanjwi haphaikha Bangladesh ni, borok no Kalyanpur o sibir, Krishnapur o sibir, Khowai o sibir, yang Mohanpur o sibir, aborokno Bhopal o tlang thangsinai oroni wanjwi soronarthi rokno hwnwi prostab rwkha Jawaharlal Nehru ni kendro sorkar. Aphuru chini Tiprasa rok tamo hwnkha, oroni wanjwi rokno twlangwi thangkha hwnkhe chini khakla saka tei gari chaka malai rinai, malai rinai lama kasulai. Tabuk tamo wngkha? Tabuk pek pek wngkha na le? Aphuru chwngno chini, are, soronarthi rokno twlangkha khe chini khakla saka tei gari chaka malai rinai. Assam Agartala lama kasulai, bana kwchak kwchak twiwi. Tini nini ha sekjakha, tongthai sekjakha, rang puisa sekjakha. Khowai o kaibwswk Tiprasa rokni dukan kotor tong? Teliamura o kaibwswk Tiprasa rokni business center tong? Bebak Teliamura ni jaga, Koloi rokni tei Jamatia rokni jaga tongmani, chini Debbarma rokni jaga tongmani. Kaisa rok tongsi. Kaisa bumung swijak nungo, CPM party office o tamo Koloi hwnwi. Nukha na norok? Abo sara tai bono kwrwi. Aboni bagwino chini kebeng, chono kebengnai chini borok. Chono kebengnai chini borokni bagwino chwng aswk o je chwng 72 bosor, 74 bosor tei chwng je rajniti ni khomota. Aphuru bui bai sajaka, "Ihi, norok kasodi, lama kasodi." Hingke khe chwng kasolaijakha. Tabuk tamo wngkha? Tabuk nini takhuk bui butharjago lamao, nini bukhuk rompherjago, nini manthai segwi chajago, nini tongthai segwi najago. Tabuk khe nwng ri kwrwi khe bachalai kha bwle borok borok o. Langta wngwi choba khai se chwng hamya bwle tabuk. Aphuru ni vote. Bar bar chwng vote khai tongo. Bar bar chwng vote khai tongo. Aphuru ni simi nwng naidi Tripura ni history o khorok bwswkno chwng MP swnamwi rohorkha parliament o. Tripura ni Tiprasa rok kwmai tongkha, wanjwi rok ha phaimani bagwi chini ha kwrwi kha, chini tongthai kwmakha, chini hukumu kwmakha, chini Kokborok kok rok wanjwi kok bai samung jakha hwnwi parliament o chini MP rok khorok bwswk sai khanai. Chwngno sakha khe khwnakha kaisa bini YouTube rogo, Bodoland ni khoroksa MP si sai tongkha. Tripura ni Tiprasa rok kwmalai kha borokno separate state ridi hwnwi. Nwng Assam ni Bodoland bo se takhuk Bodo rok si chini bagwi kok saimani tongkhe nwng ang vote ri rohormani muya chanai chakhai chanai hwnkha waisa. Wanjwi bai Tiprasa santi sompriti chai hwnwi bana kha chakhe gari kuplung kuplung thanglai kha chini dadu song, chini nana song, chini mani babu song Agartala kuwai waisa gari bana kuplung kuplung khai thanglai kha, vote rwlai kha. Khoroksa no sida saka. Saya, khoroksa no saya. Bodoland ni khoroksa MP si chini bagwi kok sai tongo. Sabo tamni bagwi sai manya? Wanjwi rok bai ta sadi jago. Wanjwi rok bai ta sadi jago. Tini Jitendra Chaudhary MP wng tongphuru. O, chini Reang tamni nomo. Bajubali Reang MP wng tongphuru. Borok sai mangla khamwi ya da. Thaisa kok salangya borok. Tiprasa ni bagwi. Tamokhe nwng jodi saka hwnkhe, nini achukthai tongla, nono MP ni sokogwi rwnai, nono montri riyanai. O achukthaino mang si kirijak lai hwnkhe, montri manya wngwi no mang si kirijak lai hwnkhe, nini Tiprasa ni kok hwnkhe tei sai manliya. Tiprasa chwng jemon tongmani kok khe sai se manliya. Tabuk se naidi chwng ADC sorkar khai tongmani. Iko chini takhuk Biswajit ni bwkra songrok, chini takhuk Radhacharan songrok. Robi ki tong tani thwiyo, romwi current bothongo se yakung romwi se current bothong palo hai buphai se butharjago. Robi bai ki tong. Khikungo tani butharjago. Khoroksa thwiya. Khali yoknai tongo, bono chwng interview nakha, ang aphuru media o. Bo sao borok bahai khe tanjakha, borok bahai khe repheljakha, bahai khe butharjakha, Robi Liton. Chwng ekdom on camera o, on record tamo phano tongmani thani saka. Abo se chini borom gwnang Radhacharan song khe tamo saka accident se wngwi thwio.